Mga pangadlaw sa aton nga tanan, mga kabugtuan, dida kang Kristo. So, ana akong inspirasyon sini nga kanta, tikang san usa nga lamay nga akong gintambungan sinila nga tuig. Kundi inkugod na pamalandungan, pinaagi sa mga pagwali ngadto kung gaano ka temporaryo laan aton kinabuhi dinhi ka kalibutan. So dito ko gihapon na hunahunaan nga hasulod sila sin pira ka segundo damoan nawawad-an sin kinabuhi bisan paan mga batan-on pa. Sanglit ako na hunahunaan kun kaditla kita bawian sa naton kinabuhi. Kamusta daw wala na aton relasyon sa Ginoo? Andam na ba kita? So siring sa Hosea kapitulo 6 versikulo 4, Tagalog na version, sapagkat ang iyong kabaitan at buhay ay gaya ng ulap sa umaga at gaya ng hamog sa madaling araw na mabilis na nawawala. So tinuod nga ang kinabuhi dirila nag-iiha may dagod katubtuban. Dako liwat akong pasasalamat sa akong sangkay nga nagbulig sa akong pagbugos ini nga lyrics and kanta para maipadaya gini nga mensahe. So sugad liwat sa bukatkat sa masirom anaton kinabuhi madalila sa kalibutan sanglit samtang may kahayag ngan may oras pa isurrender na naton kinabuhi sa Dios nga tag-iya ngan nagtalwa sa aton. Payo naton relasyon sa iya. Ang kinabuhi sugad lahin hamog, makikita mo yana, pero pagkabuwas bangin waray na. Bagahin bukat kathamasirong may kahayag, pero dirila nag-iiha. Sanglit samtang may oras pa, ha Ginoo, ang kinabuhi ihatag na. Ang kinabuhi sugad lahin hamog, sa kaagahon nimo masisiplatan pa. Pero anhamog taud-taud la, hinay-hinay na la nawawara. Ang mga adlaw paspas lumabay, ang panahon dirila nag-iiha. Bisan karuyag pa magdugay, ang kinabuhi may dagud katapusan. Karuyagon man naton nga maghilawig, anaton pagginhawa dinhi hatuna. Pero ang tawo dinhi Ginoo, ighalad na ini.
Pag-abothan adlaw, dagmitla nawawara. Ang nga tanan nga atong gintatag iya, diri laine haaton mag-iha. Pero ang gugma, ang Ginoo, waray katapusan. Antes matapos ang imo pagginhawa, kilalaha ang Ginoo nga hatanan nagmugna. Ihatagan nimo bug-os nga kinabuhi, samtang may panahon pa. Waray mas importante sa natana, kundi ang Ginoo ang labaw nga kinahanglan. Hiyala ang dalan ngan kamatuoran, nga naghahatag kinabuhi nga waray katapusan. Salit hiroti ang imo kinabuhi, ha Ginoo, ighalad na ini. Hiyaan dayawa ngan pasalamati, tubtob ha katapusan ang kinabuhi. Igpatas ang iyang ngaran nga paraan, ngan gamhanan kay hiyala ang rason nga kita nabubuhi sa kalibutan. Sanglit samtang may oras ka pa, samtang may pagginhawa pa, balik na, ha Ginoo. Kayan kinabuhi, diri la nag-iha. Please like, share, and subscribe. God bless.